Hello everyone, this is Oxford English with Afe. ሰላማት፣ Oxford English with Afe እዩ። ሎማዓንቲ before እና ago ንብላ ናይ እንግሊዝኛ ቃላት ከመይ ጌርና ኢና ንኽእለን? ያው መዓልቲ ግዜ ላንበብኩም ላመኮርኩም ሕውስውስ ኢልኩም ነይሩ ኾን እዩ። ግልፂ ብዝኾነ መንገዲ ንርእየን ኢና ሎማዓንቲ ማለት እዩ። መጀመርያ ግን before ዝብል ነገር ንርአ። ኩለና ነዘጋጀ። ኖት ደፍተርና ንሓዝ፣ ድምፂ ንእሽተይ ውስኽ ነብለሉ፣ ኣብ ፅቕ ዝበለ ቦታ ኮይና ነዳምፅ ማለት እዩ። Then starting from today before እና ago ዝብላ ቃላት ንማንም ሰብ ጥያቄ፣ confusion፣ ምትሕውዋስ ህምዚ ህምዚ ክኾና የብለን እዩ ማለት እዩ። Alright, let's get started with the word before. ንኣብነት ቅድሚ ድራር እሳ መፅያ። She came before dinner ንብል ማለት እዩ። She came before dinner. She came before dinner. She came before dinner. Okay, መብዛሕትኡ ግዜ ቅድሚ ምህራስኩም ድሕሪ ሞባይል ትነኻኽኡ ኮንኩም use ምጥቃም እዩ። I use my phone before sleep ንብል ማለት እዩ። I use my phone before sleep. I use my phone before sleep. እሺ፣ I hope things are going clear. ነገራት ሓሪፍ ይኸድልኩም ኣለዉ እዮም ኢለ ይግምት። Okay, he called me before he came ተልና ቅድሚ ምምፅኡ ደዊልለይ ማለት እዩ። He called me before he came. He called me before he came. ቅድሚ ምምፅኡ እሱ ደዊልለይ ማለት እዩ። What about ቅድሚ ስብሰባ ሲ ርኢናዮ ነርና? I don't know. ኣብቲ ስብሰባ ግዜ ላበይ ከም ዝኸደ። We saw him before the meeting. We saw him before the meeting. We saw him before the meeting. We saw him before the meeting ንብል ማለት እዩ። Alright, okay. So እስካብ ዘብለሎ ቃላት ለምሳሌ she came before the dinner ትልና ቅድሚ ድራር መፅያ ማለት እዩ። If we say I use my phone before sleep ትልና ቅድሚ ምህራሰይ ኣነ ሞባይለይ ይጥቀም ማለት እዩ። If we say he called me before he came ትልና ደግሞ ቅድሚ ምምፅኡ ደዊልለይ ይኾን ኣለዎ ማለት እዩ። If we say we saw him before the meeting ትልና ለለ ቅድሚ እቲ ስብሰባ ርኢናዮ ነርና ይኾን ኣለዎ ማለት እዩ። Alright, okay. ከዚ ለ ክቕፅል እየ። ኢንተርቪው ፈተና ዓርክኹም ይሓልፍ እሞ wow, congratulations, congrats፣ ብጣዕሚ ኢኻ እኮ ኣፅኒዕኻ ነይርካ ቅድሚ ፈተና ክንብል ተደሊና you studied a lot before the exam ንብል ማለት እዩ። You studied a lot. You studied a lot before the exam. You studied a lot before the exam. I hope things are going clear. ነገራት ቅልልና ግልጽ ላበሉልኩም ይኸዱ ኣለዉ ክኾኑ እዮም ኢለ ይግምት። Okay, what about ኣነሲ ቀደምስ በይነ እየ ልነብር ነይረ። ኣነሲ ቀደም በይነ እየ ልነብር ነይረ። I lived alone before. I lived alone before. ቅድሚ ምምርዓየይ በይነ ይነብር ነይረ። I lived alone before I get married. ለምሳሌ I lived alone before I got married. እዚ ማለት ቅድሚ መርዓ በይነይ ይነብር ነይረ ማለት እዩ። I thanks very much for now. Before ብትብል እና ምስ before ዝተተሓሓዙ ቃላት እዚኦም ይመስሉ። After a second ክምለሰኩም እየ። This is Oxford English. Subscribe, share, like, comment, feedbacks, anything ሃውና ኣበረታትዑና። We're going to stay brave. ብሓደ ሓሪፍ ኮይና ንቕፅል ኢና ማለት እዩ። ከዚ ለለ ago ልትብል ቃል ሃለይ ምዃና ago ንብል ተደሊና time specific ላቕመጥና ኢና። Ago, okay፣ ቅድሚ ago ግዜ ነቕምጥ፣ ካብኡ ago ክነቐፅል ማለት እዩ። ንኣብነት ቅድሚ 2 ዓመት እየ ተመሪቐ። ቅድሚ 2 ዓመት እየ ተመሪቐ። I graduated. I graduated. I graduated 2 years ago. The time ቅድሚ ago ንጥቀም ማለት እዩ። We can say I graduated ago 2 years. ተደሊኹም ለ I graduated before 2 years ንብል። እንድሕር ለይኮነ ግን I graduated before 2 years ago ግን ኣይንብል ማለት እዩ። Two ago እና before ብሓደ ኣይንጥቀሞም እዩ ማለት እዩ። Okay, ናብ ቫኬሽን ቅድሚ ክልተ መዓልትታት እያ ኸይዳ። She left for vacation vacation. She left for vacation two days ago. ቅድሚ ክልተ መዓልቲ ናበይ ከይዳ? ናብ ቫኬሽን ማለት እዩ። ኦልራይት፣ ኦኬ። ቅድሚ ሓደ ዓመት ስርሑ ኣቋሪፅዎ። ቅድሚ ሓደ ዓመት ስርሑ ኣቋሪፅዎ ክንብል ተደሊና፣ he quit. Quit means ምቁራፅ ማለት እዩ። He quit his work or his job a year ago. He quit his job a year ago ንብል ማለት እዩ። A year ago። A ማለት ብኻሊእ ኣባህላ one year ማለት እዩ። One ማለት እዩ። I have a car ተለ ብኻሊእ ኣባህላ I have one car ይብል ኣለኹ ማለት እዩ። I have a brother ተልና it means I have one brother ማለት እዩ። I have a marker ተልና ሓንቲ ምዃና እያ ተመልክተካ። A ማለት ሓደ ማለት እዩ። Alright, okay. So he quit his job a year ago ተልና he quit his job ቅድሚ ሓደ ዓመት ይኾን ኣሎ ማለት እዩ። What about, like, ቅድሚ ሓሙሽተ ዓመት እኮ እያ ተመርዕያ። ቅድሚ ሓሙሽተ ዓመት እያ ተመርዕያ። She got married ንብል መጀመርያ። She got married. She got married. She got married five years ago ንብል። She got married five years ago ንብል ማለት እዩ። Finally, finally፣ እገለ ርኢኻያ ነርካ ዶ? እገለ ርኢኻያ ነርካ ዶ ትበሃል እሞ፣ ኦ፣ እንታይ በቃ የረእኽዋይ ብስር ነዊሕ ጌራ። ቅድሚ ሽዱሽተ ወርሒ ግን ደዊላትለይ ነይራ። ቅድሚ ሽዱሽተ ወርሒ ግን ደዊላትለይ ነይራ። She called me ንብል። She called me፣ ምድዋል called ስለ ዝኾነ ወይ ደግሞ call ስለ ዝኾነ፣ she called me six months. She called me six months ago ንብል ማለት እዩ። She called me six months ago ተልና ቅድሚ ሽዱሽተ ወርሒ ደዊላትለይ ነይራ ማለት እዩ። Look guys፣ ኣብዚኣ ንመልከት። I graduated two years ago. Ago። ቅድሚ ክልተ ዓመት ተመሪቐ ማለት እዩ። She left for vacation two days ago ተልና ቅድሚ ክልተ መዓልቲ ናብ ቫኬሽን ከይዳ ማለት እዩ። If we say he quit his job a year ago ተልና ቅድሚ ሓደ ዓመት ስርሑ ኣቋሪፁ ማለት እዩ። Still ዝኾነ ታይም ተናጊርና ብድሕሪ ኢና ago ንጥቀም። Before ግን ቀዲምና before ምስ በልና ኢና እቲ ታይም ነምፅኦ ማለት እዩ። For example, she came before a dinner ኢና ኢልና እምበይ she came dinner before ኣይንብል ማለት እዩ። Likewise፣ ልክዕ ከምኡ she got married five years ago ተልና ቅድሚ ሓሙሽተ ዓመት ተመርዕያ ማለት እዩ። Finally, she called me six months ago ተልና ቅድሚ ሽዱሽተ ወርሒ ደዊላትለይ ነይራ ማለት እዩ። I thank you very much. This was Oxford English with ኣፈ እዩ ነይሩ። Subscribe, like, share ኣይፈለየና። ኩል ግዜ ሓገዝኩም ብኮሜንት፣ ብፊድባክ ምንጋር ወይ ደግሞ ምግላፅ ይከኣል እዩ። ፊድባክ ይኹን ዝኾነ ይኹን ኣስተያየታት ማለት እዩ። 09 19 43 24 12 ይብል። ብታሕቲ ኣብ ዘሎ ስልኪ ቁፅሪ ብምድዋል ብኦንላይን ይኹን ብኣካል ናብ ቋንቋ ማእኸልና ብምምፃእ ክትመሃሩ ትደልዩ ኣድራሻና ቀዳማይ ወያነ ብሎክ ኤ ኢልኩም ምምፃእ ይከኣል እዩ። Thank you very much.